Ludzie, dzisiaj pokażę Wam, jak możecie otworzyć menu użytkownika w zmywarce wyżej. Aby otworzyć menu użytkownika w ustawieniach, musicie przytrzymać przycisk automatycznego otwierania przez 5 sekund. A teraz, gdy mamy ustawienia, możemy je zmieniać za pomocą tych przycisków i możemy zmienić język, czyste światło, funkcję pamięci dźwięku, rodzaj detergentu, uprząt wodne, dawkowanie wody, a teraz jesteśmy w języku. Jeśli chcesz otworzyć jakąkolwiek sekcję, kliknij ten przycisk, a przez ten przycisk możesz również skonfigurować wybór. Jeśli chcesz wyłączyć ustawienia, przytrzymaj ten sam przycisk przez 5, 4, 5 sekund. To wszystko. Oglądanie. Dajcie lajka, polećcie. Do widzenia.